Arui ngathor iwui tuipam Bible text ishi matuimivana mathālāk eina pāshokmira, ningshi kachangkhatta. Varivarāwui tui mayangtāranglaga Varivarāli kashika seihā sāsa. Ithum saikorali nganaomiching kaja Kasā Akhava Varivarā, phākhamatai atam, sākhamataiya apam, nawui lukhamashan manga eina naraoli chikā khamiwui vang ningshida masotmida lei. Varivarā, nawui Manglā Kathara china anoint sāmida, Varivarā ili shichinmilāklu. Kala rākazipda khalei ithum saikora nawui tui phaikhangarum hi eina ringkaphā khamathān kala sokhami atam ngasāngasakmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Khanaowa Sunday hi yaokahomana aman saklāk eina ili chikā khamiwui vang kachangkhat ringphāya. Khanaowa Sunday sāhaida ningkashi tuila kachungkha hāngngaisāra ojā. Kha aman saklāk kahaiya kathara apam hi chikā khamiwui vang ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda lei. Philippians chapter 3 wui verses 12 to 14 wui atungli tuikhumli yangakhava, Atazan shong muikhavā da kapisangaida lei, heading tuikuili. Kha iwui topic la chili khuilaga muivāsa, muikhavā da kapihaida lei, khuishokngaida lei. Kumthar nganaihaokida, kumtharli kathāda muivāsi, kumtharli kathāda pheikar karsangsi kaji kateokha shilāk eina ithum kasāsangrumkhavai sāsa. Paulna kapikahai chithi hi ithumli remind kathāda sākhala jiakhava, atazan shong kachihān kathar eina, ngahuiri eina, tākui eina, determination leilāk eina muivākhavai da ithumli remind sāda khaleina. Khalattawui ningphanin langkasoli, langkaso china mayuingasakhaila, atazan chili muivākhavai da ithumli remind sāda khaleina. Kum kapai atam hili ithumna khanukshong ngareiunglaga, ithumli tamchitheikahai, chichirāmikahai katonga chi phaningunglaga, kumthar hili kathāda mathāmeida, kathāda kashungmeida karkhuisikhala da ithumli remind kasā message ngasāranu. Khare point sāda, ngahuiri eina, tākui eina, living with humility, acknowledging our current position and living with humility da hāngngai jina. Humility kaji tharan, kaikha Bible lila, kaikha Varivarā Jishu Khristali shikachin atamliva, sitkhamahu hi da shichinda lei. Kaikhaliva tākui eina, kaikhaliva ngahuiri eina da shichinda lei. Paulna verse 12 kala 13a li, ina samphangchaohaira, i kashunghaira kaji maningmana, ina sāman chi samphanghaira da phaningchao machimana da kapihaida leida. Ngahuiri eina Paulna, iwui manglārin shongza khangakhui hili mashapranga, i makashungranga, muivā karfara, muivākhavai apong kachungkha leifui da ithumli hāngda lei, remind sāda lei. Shitkasang haklāk kahaiya, kashunglāk kahaiya, kachungkha achieve sākahaiya Paul ana hāngda khaleiva, manglārin shongza khangakhui hili iwui vang haksangkhavai, reisangkhavai chaka kachungkha leifui. There's always a room for improvement da ana kapihaida leida. Ithumna Vareshiwui history li khayang chitharan, Paul kathā, Paulli chungmeida achieve sākahai, Paulli kashungkhamei thotchanli maleisāmarāmana da ina phaningkhui. 2 Corinth chapter 11 verses 21 and azing pākatā chitharan, Paulwui achievement kachungkha kapisanghailākda leida. Athum Hebrewnaola, ila Hebrewnaona. Abrahamwui arāzāla ila khangatei maleimana. Athum Varivarāwui sākhangathala ina mathāmei, ina kashungmeikharda ot sāhaira. Phātoplila i chungmeikharda zangda lei. Shaomi kahaila shānla makhuimana jida. Thinanai kachungkha shida sākhuiya. Jihudibingna liche 39 lashes five times shida khami chi Paulna. Ina. Romnaobingwui eina kathumshi shaokhami samkaphang chi ina. Marikhong kakaili kazanga ina. Phami kashaobingna, mikhanamang sotnaobingna ili kachipat chi Paul ina. Tara lungli ngayā, ngashun ngayā pikazat chi ina. Ngavai khavai maleimada khamahong eina kapam, khumlaga, thailaga, vānlaga kapam Paul chi ina. Varivarāwui vang sākahai, achieve sākahai, kachungkha otram ngathākahai chi Paul ina jida. Kha Paulna ngahuiri eina, sit mahuilāk eina, tākhui eina, i mashapringa. I kachungkha sākhavai leifi. Ina sāman chi masamphangrange da hāngkashap, awuili ngahuiri kahai humility khalei hina awui Vareshi mirinwui acham aram akha ngasāngasaka. Vareshiwui thotchanli da ithumna aruihon shichinda khalei GOAT, the greatest of all time da mingphomisi chiva Paulli deserve sākhamei mi maleisāmara. Out of 27 book, 13 book hi ana kapidai. Varivarana hakmahālāk eina awui pao khamathā chi Paulli shichinlaga hāshok ngasakdai. Thālala Paulna awui attitude chi kathā khala jiakha, "I haven't attained yet. I'm not where I need to be. I haven't laid hold of it yet. I'm not there yet," da hāngchidai. Mipā hina Vareshiwui history li hakmeikap kachi acham aram asak avā chiva kathāda chitheikhala jiakha, humble sālāk eina, with humility, tākhui eina, sit mahuilāk eina, ngahuiri eina ringchithei jidai. Honkam eina ithum Vareli kashurabing, Vareli otram khangathabing, Vareli sheba sārada rāzang kahai ithum saikorava shaphaira kachi maleipailākmara kho. Ngahuiri eina, i muivā phara, muivā khar phara, muivā khavai leida leifei da machuk kakhuiya ningphanin chi aja ngathor ithumli samphangranu. I samphanghaira, kashunghaira, shaphaira da maphaningla, Vareli otram ngathā khavai sāsei. Langsot ningai eina, langsot ningai horhailaga, ngahuiri eina, kachikathā akhali Varivarali chichāmisei kajipa chi hāngngai. Kaphung khayāka akhana, yang mountaineers akhana, kaphung kachui khayākalaga, alungthungli ana ngashantālaga, u chiakha yākā kahai chang, da machukkhuilaga tangkahai maningla, atung ngashankalaga, u chiakha yākā pharali chang da, kachihān kathar eina yākā khalui chithāda, ithumla mirin khanuk ngashanunglaga, iwui achieve sākahai khikha maningmamo, ina yākākida khalei kaphung hiva chuilāk phalamo da, humility sālāk eina, humble sālāk eina ithum muivā khavai sāsei. Paulna 13 books kapidai. Thālala i mashaprange, i vātfei, i muivā phara da kahāng tākam eina, i masamphangranga, i makashungranga da kahāng tākam eina ithumla chikathā attitude chi khuilaga zat khavai sāsei. Paulna chithāda hāngda leiakhava, Paulna i makashungranga, the greatest of all time na, mipā hina i makashungranga, i masamphangrange jiakhava, na ilila, certainly God is not through with each and every one of us. Sākhavai, sāvai khavai kachungkha leifei. God has more for you and for me da hāngngai chine. Varena sāngasak khangai chi chihānlāk eina muivā khavai sāsei kaji hi hāngngai. Kakhaneli, Varivarana hokakhuiwui sāman chi ngatān khavai, pursuing God's calling yang, Varivarana ithumli hokakhuiwui kakhalat chi ngatān khavai ithum sāsei. Verse 12 wui B li, Khristana hokakhuiwui sāman chi samphang khavai hotnāsa jide. Paulli Varena hokakhuiwui purpose khalei thāda, ithum saikorali ngakhaikhang eina responsibility, role akha milaga chipamhaida leide. Kumtharliva kashungmei khavai hotnalāksei. Aya Christmas 25th, 26 li relay race sāda yang. Relay race kasā chili khikha akha singlaga, baton akha singlaga, chonshila thing ahun akha singlaga, khayongbing china ava singlaga atungwui kashap yonglaga next mipā chili, runner pā chili, mising khavai sakchanglāk eina awui mik chi next runner pāli fix sālaga yongchup jide. Honkam eina ithumlila Varivarana baton akha misinghaida leide. Baton akha misinghaida leiwo, kachikathā akhali ngahuiri eina vāmi khavai ithumli responsibilities akha mihaida leiko. Ajala, akhamala, khanaothangla, Khristana ithumli mikahai sāman chiva, awui ningkachāng lungli ithum ngatān khavai sālāksei. Kasā sākhavāva saikora Varivarawui ming tekmatei khavai sālu da kapihailākda leiko. Kachikathā akhali ngahānkhangai akhana, nana sāki kaji ot akha, nana sāphalungki kaji ot akha masāla khi leida leikhala? Zingkum hili ngashanunglaga, nana masākhangayi ot akha nana sāda khalei khi leikhala? Kala nana ot akha sāakhava, nawui personally, nawui spiritually, nawui marriage li, nawui shimkhurli hakkasang, reikasang kachungkha khuirāki kaji, left out sākahai chi khikhala? Varivarawui ningkachāng lungli ithum shongzang khui khavai sāsei. Varivarawui lukhamashanwui lungli ithum muivā khavai sāsei. Khuisinglui khavai, baton chi khangkhuilaga zat khavai sāsei kajipa chi hāngngaida lei. Hithāda hāngkahai akha leide. "If you chase two rabbits, you will not catch either one," da hāngngaida lei. Ithum akhava master khanili otram mangathapaimana. Kakathumali, verse 13 li, khanukshong khalei chi malaihailaga mangāshong khalei chili vāshung khavai ina kashap chi hotnada lei. Ithum Vareshi akha sāda, an attitude of forgetfulness hila leiphalungra. Paulna hāngda khalei hiva, muivāhaolu, move forward. Kala hi muivā khavai hi kathā sāra khala jiakha, iwui khanukli leida khalei mirin chi i nothāphalungra. Nothā katheiya mipha avung sāphalungra. Nawui ngazanmeithui kaji lapai, nawui failures lapai, nawui regrets lapai, kala nali self satisfaction khuirāda khalei, nali self content sālaga narda khalei nawui success chi eina tangdala na malaishap khavai hotnaphalungra da kapihaida leide. Malai khavai da kahāng chitharan, it's strange sālāk eina nganākhui. Kha Vareshi akhawui acham aramli hi haklāk kahaiya kasā khavā akhalāka. Paulna verse Philippians chapter 3 wui haokaphokli khayang chitharan, ana awui kathemli shitsangsāda, ana awui heritage li shitsangsāda, ana awui otsakli shitsangsā jida. Mavareshibingli, Mavareshibingna Vareshibingli, Paul Mavareshi akha sāda, Vareshibingli rekrek sā jida. Vareshibingli phatopli narlaga shaothat sā jida. Awui otsakli shitsanglaga ringkasā mirin awui khanukshong reunglaga ana phaningkhui jida. Stephen, Acts chapter 7 li, Stephen li shaokathat chitharan, Stephen li ngalungkui eina horkathat chitharan, horkathatbingwui kashan kachon coat chi Saulwui pheizinli rāhailaga ana mayonmi jida. Ana khamayā milaga sāthatsā jida. Chieina hāngda khaleipava, khanukshong leida khalei chi malaikhavai kaji tharan, memory chi khuilaga herhaolu, erase sāhaolu kaji, delete sāhaolu kaji maningla, ithumwui memory akainao hi chikao shoklaga haikapaila maningkachāng yang. Kha hāngda khaleipa hina, Varivarana pheomihaira kaji, Varivarawui lukhamashan lungli ili pheokhami samphanghaira da khanukshongwui mirin chili manarpamla, maringpamla, muivāhaosa da kahāng kasāna. Paulna, Paul-la mamalaimana, mamalailākmana. Ana sākahai, church li persecute sākahai, Vareshinaobingli rekrek kahai hi mamalailākmana. Verse 3 wui atungchangli hāng, malaihaolu da hānghai atungchangli kapihaida leida. Kha hāngda khaleipa hiva, manglārin, nawui manglārin shongza khangakhui hili, nawui past life chili manarpam ngasaklu. Hili thāda akha hāngngai china. Na Vareshina jiakhava, na Vareshi sāhaira jiakhava, we all have been forgiven. Nawui morei, nana sākahai, nawui failures, nawui regret saikora hi pheomihaira kajina. Pheomihaira, muivāhaosa. Kumtharli muivāhaosa. Pheikar kathar, mirin kathar, purpose kathar chili karkhuihaosa da kahāngna. Nawui khanukli mirin china nali paralyze masāngasaklu. Varivarali sheba kasāli masheikhut ngasaklu da hāngda lei ithum saikorali. Ithum saikora morei kathuka samudrali horsanghaora da Micah 7:19 li hānghaida lei. Zingsho shong eina zingtunwui katā thāda, nathumwui eina nathumwui khayon khamāng tālāk eina khuituimihaora da Psalm number 100 li hānghaida lei. Khiwuivang khala jiakha, nawui past failure chi, nawui past sin chi Varivarawui vang issue maningluimana wo. Chithākhava, nawui vang issue masāngasakluilu kaji kasāna. Iwui ringkahai mirin china Varivarali issue masāda leiakhava, ina otram ngathaki kaji Varivarawui vang issue maningluiakhava, iwui vang issue sāki kaji mangayimana chang. Issue masāngasakluilu kajina. Varivarawui lukhamashan manga eina, let's move on. Muivāhaolu, muivāhaora, muivāhaosa da nathum saikorali remind sāngasakngaina. Kala ina chikathā lukhamashan ningkachāng samphangkhangai chithāda, ila, nala, kachikathā akhali that same grace exercise sāngaroksa da remind sā china. Kachikathā akhali awui past regret, failure eina, awui past mirin chieina ithum chi lens eina yangtitlaga, chili singtitlaga, pay off sākhavai da mayangshanshonhaisa yang. Chiva devil, chipeewui asak avātna. Chipeewui asak avāt hiva accuser, accuse sālaga, regret sākhangasaka, chi chipeewui otsakna. Ali ngarumda ithum maringrumhaisa. Na kachikathā akhali lukhamashan samphangngasaklaga, Nana lukhamashan samkaphang thāda samphang ngasaklaga move on sāhaolu, muivāhaolu, pheikar karkhuihaolu, kala mipā chila muivāhaoranu. New Testament li Peter eina John wui khangatei kachungkha lei jina. Peter eina Judas wui. Peter eina Judas hi Varivarāli hatthui. Varivarāli hatthui. Peter na repent sāi, ning ngatei, kala Varivarāna shichinda, Varivarāwui kalak kahaiya sākhangatha ngasai. Judas na awui mirin ngashanunglaga, regret sālaga, self pity sālaga, akhalattawui mirin kakhui, khuithuihaowa akhalatta. Judas wui mirin kathā thāda ithum maringhaisa. Chipeewui mi akha sāda maringhaisa. Accuser akha sāda maringhaisa. Chieina, khanukshongli leida khalei saikora malaihailaga, muivāhaosa, muivāhaosala kumthar hili da, nathum saikorali remind sāngai china. Gari driver kathaobingna theisera. Gari thaoda leilaga, rear view chili, rear view hiva just a glance yang, thekkhavai da, thekkung thekkhavā sākhavai haikhamina da. Kha windshield pa china, mangāli leida khalei glass china, main yangkhavai focus sākhavai sāda. Driver pa china windshield mangli yangpamhaiakha, awui focus chi shimānda accident shokpai china. Ithumwui mirinna chonkameina, ithumna khanukshong chili mang yangpam kahai chitharan, ithumwui atazan chi tamangting mamashālākla okthui mirin ngasāra ko. Mangāli focus sālaga, rear view chili thekung thekvā sālaga, ithum pheikar ngakhuikhavai sāsa, muivākhavai sāsa kajipa chi, nathum saikorali hāngngai china. Hithāda hānghaida leida kaikhana. There are two things we must forget from our yesterdays: our defeats and our victories. Ithum Tangkhulnao hi, ithumwui miyur hi, ayāwui maikhayāli langso khangaiya miyur akhana wo. Ishāwo ishāyi hi, ishāwo ishāwui kathem, ishāvāwui kakashung eina nao ithumbing langsongai jida. Khayā ning nganingngai jida. Ishāwo eina, ishāwo hi, ishāwo ngarā hi rai pinglāka jiko jiakha, ila rai kapingwui mong eina khayā ning nganingngai jida. Langsongai jida. Tangkhulnao thuikahai, malinglāk kahai kathānaobing chiwui vang eina arui Tangkhulnao kachungkha langsoda leifuda. Karankha langsofusi, karankha ayāwui maikhayā chili ringfusi. Ayāwui maikhayā chi ayāwuina. Aja kathar, pangshap kathar, maikhayā kathar samphangkhavai ithum hotnāchingsa kajipa chi hāngngai. One day at a time ringlaga ithum okthuikhavai sāsa. Varivarana Israelnaobingli thangkachida manna mizāda. Ithumla thangkachidawui kashak kazā darkar sāko. Thangthangwui ngarinshap Varivarana Israelnaobingli khami honkameina ithumla thangthangwui ngarinshap sokhami chi darkar sāi. Atazan shongli muivākhavai ithum darkar sāi kajipa chi mamalaingasakngaimana. Khamatiyali, pressing toward with ambition. Ambitious sālāk eina mangāshongli leida khalei, verse 13. Mangāshongli leida khalei chili samphangkhavai, katarting eina muivākhavai ithum katonga hotnālāksa. Paulna samphangkhavai da nganingshing eina, awui ultimate prize chi nganingshing eina samphangkhavai da hotnālāka. Awui focus hiva kazingramwui sāman chili yanglaga otram ngathui. Okathuiwui recognition li maningla kazingramwui sāman chili yanglaga Paulna otram ngathui jina. Marathon race kasābingna. Kathāda yongkhala kaji tharan, destination ungshungda naili, athumwui finishing line chi yanglaga, kahaolaga, scenery chi yanglaga, khamathā chi kahaolaga, kala mibingna cheer sāda khalei, pāng kaphemida khalei, yonglu yonglu da vaosangmida khalei, aming singlaga vaotāda khalei chili nganālaga, ngashanlaga matanghaimade. Kha finishing line chili vāshung khavai da sakchanglāk eina ngasamlaga vāshung jide. Na iwui finishing line hiva khikhala jiakha, Khristali mai eina mai yanglaga, ngasunglaga samphang thang china finishing line ngasāra ko. Jishu Khristawui mangāli nganing thang, that will be our finishing line. Katang makhavaiya sāman chi, katang makhavaiya sāman chi ithum samphang khavai kumthar hiliva ithum hotnalāksa. Sāman chi samphang khavai muivālāksa. Paulwui acham aramli, attitude li, pressing on, moving forward, reaching forward kaji hi ana shichinngailāk kahaiya tuiyār akha ngasai. Awui Vareshi mirinli kachungkha accomplish sāi. Kha chithālala a, a khalatta satisfied masālākmana. Satisfied mayāhaira kaji maleilākla, a muivāshonna. A otram ngathashonna. Khiwuivang khala jiakha miss out akhala masāngai jina. Okathuili sheba sāda leilaga, he didn't want to miss out any of it. Sāman chi miss out masāngailāk jina. Ithumna Alexander the Great wui khararchan kashā kapā chitharan, Alexander the Great hi Aristotle wui katamnao. Zingkum 20 kakā atam chitharan, awui avāva Philip II, awui successor sālaga, avāvali assassinate sākahaina, ana awui mahut rāshina. Wungpamkhong ana kākhuida, zingkum 20 wungram akha leilaga okthuida khaleiya mi akhana. Ithumwui lungli zingkum 20 hiva, i zingkum 20 kakāli marble yang ngareosā jida. Zingkum 20 hili video game yang eina ngareolaga leida khalei kachungkha leida, avāvawui pheisā kholok zālaga pamda khalei kachungkha leida. Kha Alexander the Great hiva khiwuivang ali great haokhala jiakha awui leadership quality, awui personality hi matakhak kahai. Paul thāda press on, move forward, mataimeida, chungmeida kaji hi awuili attitude lei jina. Ana wungram, zingkum 20 kakā tharan wungram akha leikahai chili satisfied chili mayāhaira machilākmada. Ana vālaga Turkey la ana conquer sākhuida. Turkey conquer sākhui, Persia wui wungnao kachungkhali ana defeat sālaga, yuikhuilaga, awui wungram chithāda mataisanga. Chithāda yuikhuisālala, that is not enough. Press on, ana muivāluishita. Palestine la ana yuikakhui samphang. Mediterranean apamla ana yuikhuilui, yuikakhui samphang. Kaikhaliva awui raimi eina kateiwui raimi hi two by one tālaga rai kasāla zangkapda leida. Chithālala khangachee maleilākla, kathring maleilākla, muivālaga yuikakhui samphanga. Persia whole kingdom ana yuikakhui samphang. Babylonian na ana yuikakhui samphang. Babylon yuikakhui chitharan, Babylon wui eina sinā samkaphang hi, awui wungram kayākha haklāk kahaiya kingdom chi, zingkum kachungkhawui vang mungkhavai sinā chili lei jida. Kha china mashapmana. He keep on pressing on, pressing on, move on, move on da muivā khangai muivāluishita. India li rākatā chitharan, o hiva okathui akatangla mo da phaningsā jida. Okathui akatangla mo da phaning kasā chi maningsāmada, muivā khavai sāluishita jida. Kha awui raimi thānlaga, awui shim eina karshok kahai zingkum 10 shikha karthuihaida, awui raimibingla shimkhur ngarā, chinao ngarāli, nao ngarāli samphangngaiya, hanunghaowa da hānga. Zingkum 32 ringlaga okathui eina kānthui. Ithum Vareshinao akha sāda, hikathā attitude hi leingasakngai jina. Paul, Alexander the Great wui attitude hi leingasakngai jina. Awui attitude va, Paul eina Alexander wui attitude va, more and more and more, press on and on and on. Chikathā attitude leilaga kharinga Vareshi ava ngasāngasakngai jina. New Year kum kathar hiliva, ithum chikathā ang khuiphunglaga, attitude khuiphunglaga, pheikar khavai sāsa. 2025 liva, tanghaira, shaphaira kachi mangvala, press on, press on, press on, on and on da muivā khavai ithum hotnalāksa kajipa chi hāngngai jina. Sculptor, thing ngalung eina mi drawing khayakbingna athumwui chisel chi singlaga, akha kathang kashok chi tharan, awui ana ningli yekta khalei chi ungshok maman, ungshok maman, ungshok maman chithāda, Varivarana ithumli thangkachidawui mirinli chithāda shape sāda lei ko. Thangkachidawui mirinli avava kotshot maman, kotshot mamanlaga, Varivarawui finishing line chili mapung phālāk eina zangngasakngaida lei ko, samphangngasakngaida lei ko. Varivarana nawui iwui mirinli kaphā ot sāphok kahai chi katang mavailākla ana sāra da ngashithaida lei ko. Chieina zingkum hiliva, Varivarali tekmatei khavai, Varivarali khokharum mapung phākhavai ithum muivāsa, muivā khavai sāsa. Varivarali ngashitmeida zatkhavai muivāsa. Varivarali, Varivarawui tui mathāmeida theikhavai ithum muivāsa. Tharmathengmeida okthuikhavai, Varivarawui kaho purpose leilāk kahai chi singkhuikhavai ithum muivāsa. Kaphā ot sāchingkhavai ithum muivāsa. Varivarawui wungram tekmatei khavai ithum katonga Vareshi akha sāda muivāsa. Tākui eina, ngahuiri eina, khanukshong khalei saikora malaihailaga, mangāshong khalei chili kachihān eina muivā khavai sāsa. Khiwuivang khala jiakha, ithumli ngarānmi kahaiya, mangāshong ngarānmi kahaiya sāman chiva, it's worth every effort. Hakmahālāk kahaina, ithum chi samphang khavai. Kumthar hili ithumwui kashap khuishoklaga, ngahuiri eina muivā khavai sāsa. Varivarana somida, zingkum kathar, kumthar hi chingri kahai, kala ringkaphā ngasāserranu kaji hi hānglaga ngachang akha ningshinaira.